Nini langmao je nwng bai hakchalwi thangjak, amo tei kunu dino phano nwng kiphilwi manya, omo hai kaisani bumung sadi. Omo wngwi mano nini career, opportunity, nini hamjakma, jesa phano wngwi mano ta. Khapangni takhuk tei bukhuksong, belai kheno emotional, sal kisa swkang gothiwi thangjak real story no ang tini norok bai share khainani thangwi tongo. Please norok video puilani theke paithak jora nainani ta pokdi, tei tabuk phano subscribe khai kong hwnkha khe ano o channel no subscribe khainani bo ta pokdi. Video chajak hwnkhe like rinani ta pokdi. Khapangni takhuk tei bukhuksong, baksa baksa buino dukhi khlaiwi belai kheno khusi mano, omo hai borok rok bo tongo chini o swngcharo. Bwskango agugwi thangdi nwng, phiyaba kebono dongso khaiya. Nini life o hache khuche khe tongwi thangdi, phiyaba kebono kabriwiya. Nini life o successful wngdi, phiyaba kebono thokaiya. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong, tini ni o video no wngkha kaisa love story no twi. Hwnkhe phaidi norokno bo boring khlaiwi video ni main topic o thanglainai. Tini ni o video o chwng tamni kok no salainani thangwi tong hwnkha hwnkhe khoroksa bukhukjwk Jompuijala ni Pinky Debbarma ni kok salainani thangwi tongo. Khapangni takhuk tei bukhuksong, kebo ba kwtal mani kwcham no kwlaisa khe pogwi thango. Kebo hinkhe ba 100 jona option manjak kwtal ni bisingo phano kwcham no no rutugo. Thik omo haino chini bukhukjwk Pinky Debbarma ni kothoma bo. Nono hinkhe khapangni takhuk tei bukhuksong, kaisa jora o Pinky tei Alex Debbarma borok friend tongmani. Agini hoiteno sinilaijak, phiyaba Facebook ni bisingtwi chatting khaite khaite borok best friend wngwi thangkha. Hwnkhe last o hwnkha khe borok hamjakma hai wnglai thangkha. Kaisa tei kaisa bai kok sayawi tongmaliya, daily no kok salaio, omo hai kheno janjani bwkhani kok share khailaio. Hinkhe omo hai khe kok salaite salaite Pinky Debbarma belai kheno music hamjago, belai kheno gan rok rwchapna muchungjago tei music rok tamwi nainani muchungjago. Hwnkhe o Alex Debbarma hwnkha hwnkhe bo khe Kokborok industry, tamsani music, Kokborok musical industry o bo khe guitar tamo tei orchestra party rogo bo guitar rok tamo ta. Hwnkhe Pinky Debbarma bo, bo guitar swrwngnani muchungjago. Hwnkhe salsa hwnkha hwnkhe invite khlaikha bo bini friend no invite khlaikha ta bini nogo. Hwnkhe omo hai kheno kok salaite salaite kom twi khe tonglaimang tonglaimang borok ni best friend ni hamjakma o swlaijagwi thangkha. Pinky songni hwnkha hwnkhe agini simi no ri dogan tongo. Hwnkhe bo jephuru pora yakar baimani ulo hwnkha khe no bo ri dogan nani chengkha bini ama bai baksa. Hwnkhe aboni ulo hwnkha hwnkhe ek somoi phaikha bini yongni bo Agartala o dogan tongo. Hwnkha hwnkhe bini baisong, bini yongni bwsajwk bini baisong kaijak thangmani yagulo hwnkha hwnkhe o dogan no samlinai kwrwi wng tongkha. Hwnkhe aboni bagwi Pinky no, Pinky ni le experience se tongo hwnkha hwnkhe Pinky no nwng biwi tongphaidi, amo hai hinwi sajakmani ulo bo Agartala o shift wngwi paikha, Agartala o phai paikha, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe bo ah jaga o no dogan ri tongkha. Bo hwnkha de hwnkhe bwrwi rokni ri chum, je bwrwi rokni use khaimani manwi jotono o dogano manthogo, omo hai dogano riwi tongo. Hwnkhe o Alex Debbarma rang rok nangkha hwnkha khe rang rok solok rok khe naharo bini thani, hwnkhe bo bini life partner hinwi chongwi tongo hwnkha khe ba riwi rio Pinky Debbarma bo. Phiya ba Pinky bono nogo twi di, ano bo nini nogo twi di, berai ridi rok hinwi sakha hwnkha khe Alex Debbarma bono twilangnani soiya. Hwnkhe omo hai kheno kok banglaite banglaite mojomo wngwi tongkha. Hwnkhe bo tangwi bini nogo twilangnani soiya, omo hai rok Pinky Debbarma ni bwkhao bo omo hai swngmung rok achaikha. Hwnkhe aboni ulo Pinky Debbarma ni ekdom jhatka nangnani kok, o chwla kaijajak se 2016 o bo kaijagwi paijak. Hwnkhe phiya ba kaijajak phano bo bwrwi bai kaijak kaklaiwi pailaijak. Aboni ulo bo kwbangma emotional story khwnariwi Pinky Debbarma no a bwrwi ni kok rok sawi, ang bai kaijajak twtwi se kubun chwla rok bai kok sao, omo hai wngwi se bini character hamya ni bagwi ma kaklaio, omo hai rok kok sawi yakoi Pinky Debbarma no bo emotional blackmail khaikha. Hwnkhe Pinky bo agini simi se hamjagwi phaimani ba pogwi maya, hwnkhe bini omo rok no accept khlai nakha, bo agi kaijajak phano tabuk to kaklai thangkha, o bwrwi bai kwrwikha hinwi bo accept khlai nakha. Hwnkhe aboni ulo bo je tak tongwi tongmani Agartala nok bara o nogo a chwla phaikha. A chwla phaimani ulo saimankha bini phone o bo kisa phano se tangnaini soiya. Bono buphano budi, tophano tokdi, tobo bo bini phone ni password khe riwi bini phone no istemal khairwi maya. Omo hai kok rok sawi yakoi Pinky Debbarma ni bwkhao teibo aphuru khe doubt phaikha bo je bakpar borok se wngna. Bo tabuk phano agini tongmung sariya khuna bo omo haino bwrwi rokno blackmail khai omo hai khe thokina hinwi bo tabuk khe teibo bini bwkhao doubt phaikha ta. Hwnkhe omo hai khe walaiwi kese kere wngmani pore hwnkha hwnkhe o chwlano bo bini barani nogo ri rohorkha. Hwnkhe tar pore hwnkha hwnkhe bo nogo thangmani ulo hwnkha hwnkhe o chwla bini call rok receive khailiya. Hwnkhe bini call khaito bo block rok se dairi rikha. Hwnkhe kubun number bai call khlai phano bo receive khai kok sanani nailiya. Bini khorang khana kha hwnkhe cut khai rio. Sal phaikhe hor phaikhe waiting waiting. Ek somoyo hwnkha hwnkhe borok mane bui bai de kok sano hinwi kiri laiwi kwnwi no mane thuphuru phano se line o ri tholaio. Omo hai khe tonglaimani borok kisa phano bo bai kok sanani nailiya. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe Pinky Debbarma ni belai kheno bwkha baijak. Yang nogo bo jotono saimanjak, bini yong song bo jotono saimanjak, bini bai song, bini yongni bwsajwk song rok jotono saimanjak, bini yongni bwsajwk song se phone khai yakoi bara malik no, abo chini borok no hwnwi. hwnwi saya khe bini bara o habrimani, hinkhe tabuk wngkha khe omo hai se wngwi tongkha. Hinkhe nokni borok rok bai bo mwkhang som khorang som, omo hai khe nokni borok rok bo kok saliya, bono chajak wngjak kha, omoni bagwi bo belai kheno lachijagwi nok bara rok senani rok, nok bara rok sena rok hwnwi naikha. Last porjonto bo bithi chai rogo thwinani rok naikha, bini baisong rok nugwi kumuti chasala manliya sanino, bono nugwi yakoi banchiri ma rok kanya khe bo thwi se thang. Bo tabuk belai kheno depression kwlaijak khaboni tabuk tei bukhuk song. Bo bini life o tamo khaina tamo khaiya, bo kunu phano chawi manliya, bini business khaima rok tabuk mane bo kunu samli manliya, omo hai kheno kobor hai wngwi tongwi tongkha. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chini sori o jotoni slai damni manwi no wngkha bwkha. O bwkha o kebono jobordosti tonwi bo maya, nwng bo keboni bwkha o jobordosti tongwi maya. Khapangni takhuk tei bukhuk song, psychology sao, chini chajakmani borok, chini hamjakmani borokni thani je kosto manmani abo borokni sakni 10 ta bekreng baimani soman hwnwi. Abo je manjaknai bono sai mano, khapangni takhuk tei bukhuk song, norok le nokni life rogo omo hai dukha rok ma masa kha comment khai sanani ta pokdi. Hwnkhe tinini bagwi aswk no wngsitwng, jotono no hambai.